Nyob zoo kuv cov phooj ywg sawv daws txhua tus nawb yom. Lub caij no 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 lawm peb txhua leej txhua tug yuav tsum tau siv lov seem coj los pleev tes pleev taw kom txhob tawg pleb na. Yog li txhob mus qhov twg, tig los koom kuv, kuv yuav qhia lub lov seem uas pleev zoo tshaj plaws thiab tsis tag li lub lov seem no nws tsis kim, nws pheej pheej yig xwb, xya yim dua xwb na. Thiab tsis tag li, lub lov seem no nws yuav pab tau koj cov rau tes ntev sai thiab nyob ruaj khov. Koj pleev ib zaug xwb nws yuav kav koj sab tes mos nyoos thiab nyob nplua nplua rau koj sab tes mus tag ib hnub na, ok. Lub ntawm no yog lub thib ib. Yog lub thib ib uas kuv nyiam na. Kuv yuav tag nrho cov lov seem tom tab laj los mus sim. Lub no yog lub kuv nyiam tshaj plaws, yog lub nab npawb ib uas kuv nyiam tshaj plaws rau kuv thiab nws work zoo tshaj plaws rau kuv. Tes mos nyoos tas hnub nws tsis tawg pleb tsis qhuav na, ok. Dhau li ntawd mus no ces kuv yuav muab lub thib ob coj los qhia rau peb hais tias lub kuv nyiam thib ob ne, nws ho yog lub zoo li cas thiab nws ho yog lub twg xwb no na yom. Cov lov seem ntawm no koj mus yuav tom tab laj xwb, txhua txhua lub tab laj Amelikas lawv yeej muaj muag, thiab tsis tag li nws tseem zoo tshaj li cov uas tib neeg lawv khos xa nas tom lawv tej npaum li xav es koj mus yuav coj los siv, nws twb tsis work thiab nws twb tsis zoo npaum li ob lub lov seem uas kuv muab coj los qhia rau nej no na. Lub ntawm no nws yog lub thib ob uas kuv nyiam tshaj, pleev tau zoo tshaj. Lub no muaj tus ntxhiab tsw tsw qab na, ho lub puas tab mas nws tsis tsw qab li, nws tsis tsw dab tsi li. Yog tias yus yog ib tug neeg txham txham allergy no ces yus pleev lub puas tab zoo heev li. Ho lub no no ces nws muaj tus ntxhiab tsw tsw qab. Tiam sis koj pleev yog tias koj allergy no los nws kuj tsis txham kuj tsis ua cas thiab. Kuv twb sim kuv twb pleev lawm kuv nyiam heev li na, ob lub ntawm no na. Ok, kuv twb muab ob lub lov seem coj los qhia rau peb sawv daws tag lawm yom. Yog hais tias leej twg tes taw ho tawg tawg pleb los yog hais tias ho xav kom koj cov rau tes ntev sai thiab nyob ruaj khov no ces mus yuav ob lub lov seem ntawd los siv. Kuv twb siv los tau ntau lub xyoo no lawm. Kuv nyiam ob lub no tshaj plaws, ob lub no yog ob lub pab tau thiab work zoo heev rau yus tus kheej li na yom. Tsis tag li kuv tseem tshuav ntau ntau yam tshuaj uas kuv sim na, kuv yog ib tug neeg sim sim tshuaj ntau ntau heev li, tshuav ntau ntau yam uas kuv sim tsis tau tag. Yog hais tias kuv sim tas hnub twg, yog hais tias lub twg zoo, kuv yuav muab coj tuaj piav coj tuaj qhia rau peb sawv daws, es leej twg ho xav sim no los ho mus yuav los sim seb puas pab tau tus neeg uas toob kas sim na, ok. Rau qhov hais tias kuv xav paub tias yam twg yog yam zoo no na yom, ces kuv yuav sim ntau ntau yam. Tom ntej no mus tej zaum nws yuav muaj ntau ntau yam zoo zoo uas kuv tseem yuav coj tuaj qhia rau sawv daws paub rau saum huab cua no, raws kuv na.